Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Xiyimbeleri Paparhulani Ntukulu wa N'wachapu loko va ba museketeri hi xibakele a wa a titivala hi nkarhi lowu va karhi va nyanyula ntshungu exitejini. Swi tikomba museketeri lowuwani a ri ku vangeni ka mpfilumpfilu hi nkarhi lowu xiyimbeleri Paparhulani va karhi va nyanyula ntshungu. Ku kala xiyimbeleri Paparhulani va hlundzuka va koka xibakele va n'wi ba a wa a titivala. A hi voneni kandziyiso lowuwani. Mi ta mi swi vonile ku museketeri u bohe xibakele a ya ku pfinzi a nga ha pfukangi laya, leswi kombisaka leswaku u vhete a titivala endzhaku ka nqindhi leyi a nga nyikiwa yona hi Paparhulani. Ho pfumela leswaku museketeri loyiwani i timhaka ta ku va a endla madzolonga kumbexani mpfilumpfilu hi nkarhi lowu xiyimbeleri Paparhulani va karhi va nyanyula ntshungu. Leswi leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Okay, ni nge le xigodini namuntlha Namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.